Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík Septembor mac 2024 cónibar Global Rohingya Forum, GRFUSA organizationor midiyar torfóttu onora beggúnore estokbal gorá zar. Aijjar programor mazé Bangladecor mazé Ruáingga ókkol Mog bagi ar laráir zulumottí zanoré basaibólla bóli sára loi gáide héndilla 200ore abar dóri Mondhut fathái diyé dé ínor hóbor. Mog bagiye Mondhur elahar bútotti Ruáingga ókkolore barbar dóri dóri lozai zai zulum ókkol goré goi dé ínor hóbor edde cécotti laráir zoriya becá-becí nuksani halot ókkol fori manúic tonkisi ottór mazé óizar goi bóli hoói. Kulat Tamaggar ettu ettu ilakengor mazé Britinor wengri cókor torfóttu zahir gorí aiyér dé ínor hóbor loi Global Rohingya Forum, GRFUSA organizationor midiyar torfóttu aziya házir ói. Arkanor Mondhutti Bangladecor mazé boi laráir mosiyot morattú basibólla bóli sára loibólla kucíc gorí gáide éçe. Mondhur township agagura bondó gorí raikké dé étolla bóli. Solafira háfiya loi, dabai ocút wagaira loiyaré gar elaci mosolla loi bicí muckilot asé dé étolla bóli. Bangladecor hé dhake sára loibólla aigiyé goi ar gór bara gorí táikke dé Ruáingga 200or uore foijjonto ítararé Bangladecor anabang ola ókkole Septemboror 23 taríkor din loti Septemboror 24 tarík foijjonto dóri Septemboror 24 taríkor din binna házoinna Mondhú elahar mazé arekbar fathái diyé gáide híyan ítarar egana guccí ókkolor torfóttu Arkan Express Newsor mazé zanai. Bangladecor mazé laráir mosiyotottí basibólla bóli giyé goi dé héndilla maincóre Mondhúr mazé arekbar fathái di félaiyé. Mog bagiye kontrol gorí raikké dé elaha ókkolor bútore asé dé étolla bóli ítara hon zagat hondilla hálotor mazé asé hoódde híyano e foijjonto zani nofarér bóli hoói ítarar egana guccír bútotti ocánti zahir goríyaré hoói aiccé. Goto Julai de Ogostor mazé Bangladecor hé dhake laráir mosiyot ar zulumottí basibólla bóli giyé goi dé Ruáingga ókkolore Bangladecor anabaing ola ókkole dóri Mondhúr hé dhake arekbar fathái di félaiyé dé héndilla total 1000or uore foijjonto manúic óiye dé yíanoreyó zana giyé. Aró ehónor thaimor mazé Mog bagiye Mondhúr elahat asé dé Nejason, Ritik, Puekue, Nakaka, 5 lombor gán baade oinno zaga agagura Mog bagiye hosba gorí raikké dé héndilla ottór mazé e manúic ínore abar fathái donor zoriya zulumor hálotot fori zaiboi goi dé yíanoreyó Arkan Express Newsor torfóttu zanai. Arkanor Mondhú townshipor Cóllogga Círuwa hoóde fara yíanor sózon Ruáingga báiyoré ratiya neeli nofaríba hoóde thaim híbat Mog bagiye Septemboror 25 taríkor din házoinna 8:30 bazé dé hétukkúnor mazé bol gorí dóri loigiyé. Dóri loigiyé goi dé éçe bútore Muhammod Uson ezzon asé. Íba óiye dé uggúa saá duainna. Duan bondó goríyaré górot fíri aiyé dé ottót foñtótti bol gorí Mog bagiye dóri loigiyé goi dé yíanoré zanaiccé. Házoinna 8 bazé dé hétukkúnot duan bondó gorí górot fíri aiyé dé ottót rastar mazé loponor zoriya bol gorí Mog bagiye dóri loigiyé goi dé híyan elahar bútotti ezzone kiliyar gorí Mondhú Daily Newsor mazé riport danaiyé. Cóllogga de Manglaci Círuwa hoóde fara hínor mazé táke dé aró Ruáingga báiyain fañszon Muhammod Uson loi dúa total sózonoré ratiya nola neeli nofaríba dé ottór mazé góror baáre neilló bóli hoói ekzam di Feramfuru 6 lombor Nemrer uzu Mog bagiye bol gorí dóri loigiyé goi dé yíanoré zainné. Mog bagiye Ruáingga sózon ítararé dóri loiyaré bañdí ítara lori sori nofaré fán boóut zai zulum ókkol gorédde yíanoreyó zaniyaré baade e foijjonto ítararé keén goijjé hoçé aijjé dé yían tarár femilir maincé nozané dé yían bicí ocánti zahir goríyaré Mondhú Daily Newsor mazé zane. Mog bagiye Ruáinggar fara ókkolor mazé ratiya neeli nofaré fán sóktir sáñte Dómki ókkolóre dedde étolla bóli. Aró háñzoinna bil góle de sówa baze de, hétukkún óloti biyáne bil uçé de sówa baze, étukkún foijjonto gótti neeli nofaríba, éndilla order ókkol di. Agor ze hoinno zorurot gorí baáre neele de, héndilla zodi óde óito gile, Mog bagiye háñsrot gorí, zulum goríbolla manúic ókkolóre dóri dóri loizagói. Aró Mondur uttore Prampu farar Nemre 6 lombor asé de éçikká. Dóri dóri maincóre loizagói, taráre sek goríbolla loiza foré de bóli hoói, ar yó maincóre uldha zuab ókkol de. Gaat aram nái, gaar ocúk loiyaré yó duk fadde, éndilla baze aró zoruri ham has no táki, hána lona, górbari solafira loi duk fadde, héndilla ottor mazé honímikká Mog bagiye Ruáingga ókkolóre loitto soitto nodi, dhoilla dhoilla ekzam ókkol loi zulum ókkol gorát asé de yían Mondor elahar bútotti Mondor Daily News or mazé hámica zana de asé, yían óilde Mondor Daily News or hóbor. Bormáttu aró duniyair zaga bazaga beca beci hátiyari mosola ókkol ar fathi baka ókkol beci hóraf ódde étolla bóli beci manúic ókkol dukkót ar tonkisor hálotor ottor mazé fori zargói de, éndilla hálot beci hóraf ói aiyé de yíanoré UK r Britain or wainjícor Keir Starmer e kúla tammagar Min Kuing or mazé hoiyé. E mosola ín ókkolóre duniyair agagura miliyaré modot gorí preséñ gorí di zaibolla bicíbbar din kúla tammagar General Assembly r mazé Min Kuing hoiyé de, éçe bútore Britain or wainjícoke hoiyé. General Assembly r history r mazé ebaror mazé zeduggún laráir ar maramarir mosola ókkol óiye de, héduggún honó baror mazé no. Tamam duniyair mazé larái ókkol bicí bari zargói de étolla bóli, yar agor ottór loiyaré ekku dhilla no, ehón thaimoré baráiyaré beca beci manúicor hálot ókkol hóraf ói, agagura zaga bazaga ókkol oinor mazé furi zargói de éndilla yó buzá zadde yíanoré Britain or wainjícoke hoiyé. Aró laráir mazé Gaza, Lebanon, Ukraine, Sudan, Borma, Yemen, aró oinno oinno dec ókkolor mazé yó bicí nuksán ói moredde éndilla hálot ókkol bicí hóraf ói aiyé de yíanoré yó Britain or wainjícoke General Assembly kúla tammagar Min Kuing or mazé hoiyé. Duniyair mazé zeduggún insáni zoruri modot ókkol lager, ínoré sailé laráir zoriya beca beci hótara ódde yíanoré zahér gorí dahá zar. Étolla bóli international or level ot agagura zimmaré furussaf gorí siníbolla, zanibolla, éndilla dilor etminan loi milmilator sáñte dóri modot gorí za foribó de éndilla óiyaré. Aró Britain or zimma ókkol loiyaré duniyair agagura lidar ókkol asé de ítarar loi yó cámil gorí zaibolla UK r wainjícor Starmer e hoói zar. Kúla tammaga aduwe aduwe ilaka incín bák óiye de e foijjonto thaimor bútore sókti mosola hálot ókkol bicí hóraf ódde í. Asé Alla báin aré ziyán asé yían ítara aséliyot mocorar mazé zahér gorí daháiba ze Israel edde Lebanon or mazé asé de Hezbollah team or mazótti doromoro maramari ókkol soledde ínoré bondó goríbolla bóli aré Britain or wainjícoke aroz goijjé. Britain óti aró dhoilla dhoilla dec ókkol beca beci asé de hítara Gaza kemiyón dhetar mazé Israel loi Lebanon loi border or mazé yó larái ókkol bondó óibolla numaindagiri loi mocora gorí aré bondó goríbar larái solution ókkolóre tuaibolla tuaijjó mocora diyaré hoiyé. Asé Alla báin dheta fosad ókkol soledde ín bondó goríbolla bóli aroz gorédde thaimor mazé Israel or wainjícok Benjamin Netanyahu yó kúla tammaga aduwe aduwe ilakengor Min Kuing or mazé hotá hoibar asé bóli hoiyaré Britain or wainjícoke hoiyé, yían óiye de VOA Burmese News or hóbor. Global Rohingya Forum, GRF USA organization or media r torfóttu aziyar program eddur.